Soy el avatar de Julián Castiblanco, CEO de IMK Global. Como aliados en los diferentes escenarios donde hemos interactuado, queremos invitarlos a desarrollar un webinar conjunto sobre las oportunidades de los avatars de inteligencia artificial en los negocios y comercio internacional para empresarios de su país. Contamos con experiencia y casos de uso que nos gustaría compartir con las empresas de las diferentes oficinas. Este avatar es un ejemplo creativo y disruptivo de llegar con un mensaje. Muy atentos si podemos conversar. I am the avatar of Julian Castiblanco, CEO of IMK Global. As allies in the different scenarios where we have interacted, we would like to invite you to develop a joint webinar about the opportunities of artificial intelligence avatars in business and international trade for entrepreneurs in your country. We have experience and use cases that we would like to share with companies from the different offices. This avatar is a creative and disruptive example of delivering a message. We are very attentive and would love to have a conversation. 私は IMK グローバルの CEO、フリアンナ・カスティブランコのアバターです。私たちはこれまでに様々なシナリオで協力してきたパートナーとして、帰国の起業家向けにビジネスや国際貿易における人工知能アバターの機会について、共通でウェビナーを開催することをお誘いしたいと考えています。私たちは様々な企業と共有したい経験や事例を持っています。このアバターはメッセージを届けるための創造的で革新的な力です。お話しできることを楽しみにしています。